manipur gi amata ngairba miyam gi luchingba zaneneta haina khangnaba Lamyanba Irabot ki chama kuntaret suba mapokmo numi ki thoram ngase manipur gi manung amadi mapanda paksana pangthok nakhibaga loina yawol luchingba Lamyanba asigi kolu mitam amadi saktam da miyam na leisu katuna kokno nei kai khumnaba utkre numit asigi thoram state ki thakta manipur lengak na sinduna Imphal West district ki thangwaiban lilasing khongnang khongda chinglemna pangthokre manipur da hauzik leriba irang asina maram oiraga mahausa pak chauna arang arak kaya galonina natrabasu piktangna pangthokiba thoram aduda manipur ge chief minister and Biren transport minister Kasim Vashum MLA Lesio Kaisheng chief secretary Dr Vinit Joshi security advisor Kuldip Singh DCP Rajiv Singh police amadi civil gi makok thongba official Singh BJP gi maru oiba luchingba khara amadi mairoi singsu saruyaki atai minister amasung MLA singding asi dalida youth of manipur ga punna pangthokadaba yamna maru oiba mifam ama yaunaba loina chanakibana ngasigi thoramadu saruyaki dream thoramadu da khwaidagi maru oiba sorgama oina mafam aduda khinba Lamyanba Irabot ki koluda chief minister and Biren aluchingduna saruk yakiba miyamna leisu katuna kok no nai kai khumnaba utki leisu katpa lorba matungda paumi singda ngahaki oina wangang bada chief minister Birena Lamyanba Irabot ki kathokpa ngamba mating adubu ningsingladuna hauzik manipur da leiriba fibam asida miyamna pukning fataduna amata oina punsilaga yegnaba singdagi levak asi kandaba yade haina phongdoke chief minister na haike handak mahairoi singna protest tobada ka henba forces naduna mahairoi kaya asokapan nanghatkiba adu magna awangba thakta condemn tawi thaudok sing atuda tizinba hokre mara leba personal yaram labadi akanba cherak pihangani haike Janane taina khangnaraba maraiba ningba adu mayam sacrifice magi leibak sigi damakta magi jati gi damakta kathokpa ngamkhiba dungba thauba sigi phamna khoi ngasi sadanjali katpa lakpani adubu honorable MLA sing kari kari yamba mapanda thabak chanagi bana khoi ngasi jai na yamba state function sing asi puruga khoi honorable minister mane honorable MLA ni humma khoi praja mayam yobirga kalle numisida ina manipur gi praja punamakta hoji oiriba manipur gi phibam sidaida pungning phathana phajana amatta oina punsilaga yengnaba singdagi leibak si kandaba yade puksel tingna samanana bhap tanadaba punamak hamineraga wari saraga bhap tamineraga manipur gi punba saktam ado ekoi punna nusi sanana leminabagi phibam sida chetba wasaga mangasi ko numistagi lomina si haiba so appeal tawje angang singda dugumba tawbudu ai uba khanda I am really shocked ai khudakta ai honorable minister tharaga ai hospital singda person in person loini yanghale unale adagi ekoi ahan bagi oina ekoi paisa khara khara sing yang ya pire aduga ga hospital sing da so hairiba adugi asang bagi doga daka lebe sing do koina loini yengani sarkarna adugi in case kari gumba khidang henjen na sokpa koppa leiraga mapan gumba ne koi masat patarga su ekoina purga government loina tawni haidana madugi pawama I honorable minister tharga hangan jare aduga hujiki du dai leiramiba ka henba sing do madu inquiry tawri athubada ai moi involved dorumba sing do am ngaitaba haidare yengbada ngaitaba adu ai ndi soina pihan gani masi yam thuna ai pung natraga numit mangti tharoi yam thuna hoji development nam lai yam athu matam da mara le basing sab chana faraga da ni pina na bodo akoi hoji nahanagi sibai director hoji imphal da leiri nam session tawgini thank you